Nohlonishwayo. Wena ufanele, Jesu, wena ufanele. Thank you, Lord. Can you lift up our voice and say, Bayethe kuwe. Wena wethu ohlonishwayo. Wena ufanele, Jesu ufanelwe. Bayethe, Bayethe kuwe. Wena ohlonishwayo, wena. Wena ufanele, wena ufanele. Bayethe, Bayethe, Bayethe. Wena ohlonishwayo, wena wena ufanelwe. Wena ufanelwe. For the last time. Bayethe, Bayethe, Bayethe. Bayethe, wena ohlonishwayo. Wena wethu ufanelwe. Wena ufanelwe. Wena ufanelwe. Come on, let's put our hands together to the Lord. He's worthy. He's worthy. Come on, somebody shout to the voice of triumph unto the Lord our God. He's worthy. He's worthy of all praise. He's worthy of all honor. He's worthy of all glory. Ufanelwe. Ufanelwe. Yasha. Ufanelwe. Ufanelwe ludumo. Ufanelwe ubukhosi. Ufanelwe amandla. Ufanelwe inkazimulo. Bayethe. Shalena Maya. We give you praise, oh God. Oh! Shane ya. Wena ufanelwe. Eh, wena Bayethe, Bayethe, Bayethe. Wena ohlonishwayo. Ufanelwe. Yeah. Wena. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Emaya maya, Maya maya. Hallelujah. Praise the Lord. Let's take our seats in the presence of the Lord. Hallelujah. He is worthy of praise. I said, He is worthy of praise. He is worthy of honor. He is worthy of glory. All wisdom is His. All power is His. All authority is His. All dominion is His. All righteousness is His. He is the God of light. In Him there is no darkness. In Him there is no shadow of turning. He is a glorious God. Once again, let's give Him praise. Hey! Higher! Yabaya higher! Oh! Wonderful. This morning we'll talk about three types of helpers. Namhlanje ekuseni sokhuluma ngey'nhlobo eziwu-3 zabasizi. Amen. Three type of helpers that are human helpers. Laba bangabantu. Praise the Lord. I remember we started to speak about everyone needs help. Sikhulumile ngokuthi wonke umuntu uyamdinga umuntu ozomsiza. And the first we saw people helped by the power of God. Sabona okokuqala abantu besizwa amandla kaNkuluNkulu. We saw the people being used of God Sabona abantu besetshenziswa uNkulunkulu spiritually, ngokukamoya. Doing things that no man could do. Benza izinto ezazingenziwa abantu. Then we ended up closing in the book of Kings, Savala encwadini yamakhosi. Where we'll be starting from today. La soqala khona namhlanje. Praise the Lord. And then where we saw the prophet of God La sabona khona umprofeti kaNkuluNkulu moved by the Spirit of God, ehamba ngamandla kaNkuluNkulu getting the instruction from God ethola imiyalelo kuNkulunkulu to go or to leave the brook ukuthi ahambe la aye khona and go to Zarephath. Ahambe aye eZarephath. And God said, "There I have prepared a widow Wathi lapho ngikulungisele umfelokazi that will feed you." ozokondla. Praise the Lord. Amen. And then that's where we'll start today. But I want us to look at this one as God instructed helpers. Sizoqala lapho namhlanje kodwa ngifuna sibheke leya laba abathunyelwe uNkulunkulu ukuthi bazosiza. Amen. Because in this book, First Kings 17, Encwadini yamakhosi okuqala 17. And you can be reading from verse number 8. We are not going to read. Amen. Amen. That is the story of Elijah, the prophet, and the widow. Istory lapho sika Elijah nomfelokazi. And on this, we are seeing a woman instructed by God Sibona owesifazane eyalezwa nguNkulunkulu to help Elijah ukuthi asize uElijah as if she had no need. Sengathi. Engazuthi yena wayengenasidingo. This woman, when God comes to this widow or to Elijah, uNkulunkulu mefika kuElijah number one, he says, "Now break the camp and move. Uthi phuma la okhona uhambe. I have prepared a widow." Ngikulungisele umfelokazi. Now, this is during the time of famine. Kwakuyisikhathi sendlala. And Elijah was being fed uElijah wayondliwa by a raven. Ngamagwababa. So now, the famine is not yet over. Indlala yayingakapheli. But God says, "Now move from where you are. Kodwa uNkulunkulu uthi suka lapho khona. I have prepared a helper for you." Ngikulungisele umsizi. I want you to understand that the relationship between Elijah and the widow is going to be continuous. Ngifuna uyiqonde lento ukuthi ubudlelwane phakathi kuka-Elijah nalo wesifazane kuzoqhubeka. Hayi bazalwane, musanokugijimela kuma relationship. Hayi nina nikhohlakele. But this kind of a relationship Kodwa lolu hlobo lobudlelwane is going to be a relationship whereby the prophet was going to be maintained. Kuzoba ubudlelwane la umprofeti kaNkuluNkulu wayezosizwa khona o ezolungiselelwa khona Fed ondliwe khona by a widow. Yilo wesifazane. I know many times when this word is preached like it was a once off thing. Ngiyazi ukuthi makushunyayelwa ngalelizwi kushunyayelwe ngazuthi kwakuyinto nje yayiqala igcina. But I want you to understand that it was during a season of a famine. Kodwa ngifuna ukuqonda ukuthi kwakwenzeka lokhu ngesikhathi sendlala. Are you with me? Now, this recipient called by Elijah Lo owamkelwa ebizwa ngoElijah was going to activate or was going to help wayezosiza the widow who was about to die. Lo wesifazane owayesezofa. But God did not say, "Behold, the wife, that woman is in trouble." Kodwa uNkulunkulu akamtshelanga uElijah ukuthi lo wesifazane wayesenkingeni. But God said, "Go, Kodwa uthe hamba. I have prepared a widow for you." Ngimlungiselile owesifazane. Umfelokazi, eh? Umfelokazi. I have prepared a widow for you. Ngikulungiselele umfelokazi. And when Elijah was going, Ngalesikhathi uElijah ehamba was going with the mentality wayehamba nokuthi emqondweni that I am going to receive help ngiyothola usizo la from ngiyakhona a widow who's been instructed by God to help me. Kulo wesifazane oyalezwe uNkulunkulu kuba ngisize. Are you getting this? Only when he got there, Uma efika lapho he learned that this woman is in trouble as well. Wabona ukuthi lo wesifazane or lo mfelokazi usenkingeni. And now we need each other. Manje sesiyadingana. I have the anointing. Nginalo ugcobo. She had the flour Unawo and amafutha oil, but the lust. Amen. I have an anointing. Nginalo ugcobo. I am a carrier of the supernatural power. Ngithwele amandla kaNkuluNkulu. Then I'm meeting a person that God said will help me. Ngizohlangana nomuntu uNkulunkulu athe uzongisiza. But this person says, "I've got the last. Kodwa uthi lo wesifazane unokokugcina. I will eat and die." Ukuthi ngidle bese ngiyafa. And Elisha said, Oh, now he began to understand Waseyaqonda uElijah ngaleso sikhathi that what I have ukuthi lokho enginakho is what she needs. yilokho akudingayo. And what I need Lokho engikudingayo is with her. yilokho anakho yena. So now we are both instructed by Jehovah. Sobabili siyaleziwe uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Amen. We are both instructed by the Lord. Sobabili siyaleziwe uNkulunkulu. But she does not know the voice of God. Kodwa akalazi iphimbo likaNkulunkulu. I know the voice of God. Mina Hallelujah. ngiyalazi iphimbo likaNkulunkulu. She does not know the voice of God. Akalazi iphimbo likaNkulunkulu. She will know the voice of God through me. Uzolazi ngami iphimbo Then likaJehova. Elijah says boldly, Wathi uElijah kuye, "Prepare the meal you have, ngilungiselele ukudla okukhona your last meal, lokhu kokugcina that I may eat. Ukuze ngidle. Do it for me first." Yenzela mina kuqala. And then Elijah received. UElijah wamkela. And the woman, because was already prepared by God, Ngoba lo wesifazane uNkulunkulu vele wayesemlungisele. She did not argue. Akazange aphikisane naye. Because her heart was already touched by God. Inhliziyo yakhe uJehova wayeseyithintile. Her soul was already prepared by God. Umphefumulo wakhe wawusukulungele lo. I prepare that I may preach these to preachers. Engazuthi le ntshumayelo ngayishumayeza abashumayeli. Special traveling evangelist. Laba abahambayo. That is not everyone that we come across that are ready to give to us. Akubona bonke esihlangana nabo abakulungele ukusinikeza okuthile. But these people who will give to us are the people that are already prepared and touched by God. Abantu abazosinikeza ilaba vele uJehova sebalungisile. We don't have to force. Singakufosi lokho. We don't have to manipulate. Amen. We don't have to convince. Amen. But people who will help us are people that are already touched by God. Abantu abazosiza yilabo uNkulunkulu asebathintile. People who will be a blessing to us are people that are already touched by God. Abantu abazoba isibusiso kithi yilabo uJehova asebathintile. I wish we may stop to command people to compare themselves to the widow. Engazuthi abantu singangabaphoqa ukuthi bayifanise nalo wesifazane. Because you may force somebody to give the last, Ungamphoqa lo ukuthi anikeze kokugcina. But not touched, Kodwa engathintiwe. but forced. Kodwa ephoqiwe. Oh. Yo. And that's why many, many people who have been forced, manipulated to give the last, they do not have results. Ingakho abantu abaphoqi ukuthi banikele kokugcina abayiboni izithelo zalokho. Because they were not prepared. Ngoba inhliziyo yabo ibingalungisiwe. They were not the candidate for the miracle. uNkulunkulu bengakhethanga bona for ummangaliso. Have your heart been touched by God? Ilungisiwe yini inhliziyo yakho uNkulunkulu? When your heart is been touched by God, Uma inhliziyo yakho ithintwe you will uNkulunkulu, hear the word "offering" uzozwa igama elithi umnikelo. And your soul will say yes. Umphefumulo wakho uvumelane nawe. You will hear the word "sacrifice", give sacrificially. Uzozwa into ethi nikeza umhlatshelo. You don't need to be convinced in your mind, Awuphoqwa muntu. But something in you Kodwa kunento ekuwe will say, "Let me rise. ezothi phakama. Let me go to the altar. Angihambe nge Let me sign the last money out. Let me send the last money out of my account." Anginikele ngemali yokugcina enginayo ebhenki. And that you will receive your miracle. Ngalokho uzokuthola ummangaliso Because you wakho. Are the candidate of a miracle. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu inhliziyo yakho Shoo. ubesekuthintile. The Lord God of heaven uNkulunkulu has osezulwini already ministered to you. usekhulumile nawe. It is true that we can be pushed by prophets. Kuyiqiniso ukuthi kwesinye isikhathi abaprofethi bayasiphusha To trigger what the Lord has said. Ukuthi inhliziyo yakhe ivumelane nalokhu uNkulunkulu akushoyo kubo. Amen. Because the Lord has spoken to a prophet. Ngoba uNkulunkulu ukhulumile nomprofethi. As you are going there, Ngoba uya laphayana, your helper is ready umsizi wakho ulungile to help you. ukuthi akusize. But the helper did not know Kodwa umsizi wayengazi that she is a helper to the prophet ukuthi umsizi kumprofethi until a need showed up. Ngalesikhathi kuba khona isidingo. And when the prophet said, "Give Ngalesikhathi ethi nikela the last meal," lokho kokugcina nakho ukudla, and the soul umphefumulo wakhe did not complain. Awuzange ukhononde. She said, "I will give." Wathi ngizokunikela. She went and prepared. Wahamba ayolungisa. After preparing, they brought to the prophet. Emva kokulungisa waletha kumprofethi. She saw the prophet enjoying Wabona umprofethi ekuthokozela the ukudla last meal. Lokhu kokugcina benakho. And I don't hear Angizwa the prophet coming to the widow saying, ebuya umprofethi ethi kumfelokazi, "You are going to do this for me because I'm a prophet." uzokwenza lokhu ngenxa yokuthi mina ngumprofethi. Hello. But the woman learned Kodwa lo wesifazane wayibonela yena from her heart enhlizweni yakhe that this ukuthi lo muntu lo is a man to listen to. Indoda ekufanele ngiyilalele. My God. Sanibona bazalwane. She discerned her in her soul. Wezwa ngokukamoya that I feel like listening to this man. Ukuthi lo muntu loku kungathi kufanele ngimlalele. Nikon, I feel like listening to him. Engathi ngingamlalela. And she did. Wenza njalo. When she went back Ngalesikhathi esebuyele to her kitchen ebuyele ekitchen lakhe to check the flour, ukuyochecka impuphu check the oil, namafutha, she was surprised wamangala that every container was full to the brim. Ukuthi zonke izitsha zayigcwele. And then God has made the helper to be able to help a helper. UNkulunkulu wenza umsizi ukuthi akwazi ukusiza omsizayo. Now there is an exchange of helpers. Kunokushintshiswana kokusiza lana. The other helper had a natural provision. Lo munye wayekwazi ukunikeza okusenyameni. The other one has a supernatural provision. Lo munye ekwazi ukusiza ngokukamoya. I pray that the Lord will connect us to the people that will be able to benefit us. Engazuthi uNkulunkulu angasihlanganisa nabantu esizokwazi ukuthola okuthile If kubo. it's my day today to provide something natural, Uma kufanele namhlanje ngikwazi ukunikeza umuntu into ethile, let me not withhold angingayibambi leyo nto so that they may give to me what is spiritual. Ukuze bakwazi ukunginikeza lento ekumoya mina Some engenayo. Of them, they have never performed even one miracle. Abanye abakaze benza imangaliso. But a simple word say thank you. Ukuthi nje ngiyabonga And that word say God bless you nokuthi uNkulunkulu akubusise will activate the heavens. kuzovuleka amazulu. Will cause the heaven to look down on me. Kuzokwenza izulu lingibheke. Look at me with favor. Ukuthi lingibheke ngomusa. That indeed whatsoever is been paining you Ukuthi noma ngabe yini into shall ebibuhlungu not pain you anymore. angeke isaba buhlungu. Because somebody have said unto me, Ngoba khona oshilo May the okuthile Lord kimi. bless me. Wathi uNkulunkulu If my akangibusise. Children were going astray, Uma abantwana bami bebephuma they will endleleni, feel like they are not doing good. Bazozwa ukuthi abenzi They will come kahle. Back home Bazobuya ekhaya. Because somebody said unto me, Ngoba kunomuntu The Lord bless you. Wathi uNkulunkulu akakubusise. If my marriage is falling apart, Uma umshado wami engathi things will come together. Uzohlangana. Love will come back. Uthando luzobuya. Peace will come back. Ukuthula kuzobuya. Because somebody Ngenxa yokuthi has said unto me, kunomuntu kimi. The Lord bless you. uNkulunkulu akakubusise. For the blessing of the Lord Isibusiso sikaJehova makes one rich siyacebisa. And add no sorrow. Asanezezela usizi phezu I kwaso. Pray for you today. Ngiyathandaza I namhlanje. Pray for you today Ngiyathandaza namhlanje. That you may meet somebody Ukuthi ungahlangana nomuntu who will speak the blessing of the Lord over your life. Isibusiso sikaNkulunkulu And every phezu curse kwakho. will shall go back. Zonke iziqalekiso Every ziyabuyela curse will emuva. Disappear. Zonke iziqalekiso Sorrow will run away from you Inhlupheko iyakubalekela. By the reason Ngesizathu of God bless you. sikaNkulunkulu akubusise. God bless you. uNkulunkulu akubusise. God bless you. uNkulunkulu makakubusise. Do you know the meaning of saying God bless you? Uyayazi yini incazelo yalokho? It means may your enemies be at peace with you. Kuchaza ukuthi izitha zakho zibe nokuthula nawe. It means your enemies shall come together in one way Kuchaza ukuthi izitha zakho ziyakuhlangana ngendlela eyodwa and they shall go back in seven different ways. Bese ibuyele emuva ngey'ndlela eziyikhombisa When ezihlukene. Somebody say God bless you, Umuntu methi uNkulunkulu akubusise means every door that had been shut before you kuchaza ukuthi iminyango evalekile shall phambi begin kwakho to open. izakuvuleka. I said they shall begin to open. Izakuvuleka. When you knock, the door shall be open. When you knock, the door shall be open. Ngqongqoza iminyango When you iyavuleka. Seek, you shall find. Uma ufuna uyakufumana. A widow Lo mfelokazi Is a heartbroken person. Inhliziyo yakhe iphukile kakhulu. Because to be a widow Ngoba ukuba umfelokazi means you don't have anyone kuchaza ukuthi awunamuntu to provide for you. Ongakondla. You have to see for yourself. Kumele uzibonele wena. Worse in this case, Kule ndaba lena, the widow had a son. Lo wesifazana, lo mfelokazi ubenendodana that was still looking up to her ebisabheke yena for provision. Ukuthi amnakekele. So when a man is coming across Mekuqhamuka indoda without food, mekuqhamuka umprofethi engenako ukudla, a man, when comes a man mekuqhamuka indoda ingenakho ukudla, have nothing to offer, engenakho engamnikeza kona, but coming with a good look, ize iyinhle nje ibukeka, with a promising look, ithembisa uma uyibuka, and say, "Make food for me first," ithi ngenzela ukudla kuqala, it's already a red flag. Sekuyi red flag leyo. Now it's saying to this woman, Why should I give to this man?" Uyazibuza lo wesifazane ukuthi ngimnike indaba kufanele ngimnikeze ukudla kwami. Will my son approve this? Uyayivuma yini indodana yami lokho? That I give to strangers food. Ukuthi ngiyonikeza ukudla abantu engingabazi. Many things could go on and go on and go up and down in the mind of this woman. Kuningi okungenzakala kule ngqondo yowesifazane. But the glorious thing here Kodwa into emangalisayo lana is that this woman was already touched by God. Ukuthi lo wesifazane uNkulunkulu wayesemthintile. God has prepared her uNkulunkulu wayesemlungiselele in her scarcity, la ekusweleni kwakhe, in her poverty. Ekusweleni kwakhe. To me, it sounds like this woman was crying to God. Kuzwakala ngazuthi lo wesifazane ubekhala kuNkulunkulu. As if she say, "Lord, you have taken away my husband. Wathi umthathile umnyeni wami, Now you're Jehova. About to take away my son." Now usufuna ukuthatha indodana yami. Because this famine is so strong. Ngoba lendlala lena inkulu kakhulu. This famine is so cruel. Lendlala ayikho yinhle I kubantu. Feel the woman, this widow was crying every night. Waye ngizwe ngazuthi wayekhala ubusuku nobusuku. As if, "God, you want to take me with my child as well. Wathi Jehova ufuna ukuthatha mina nendodana What will be yami. Left for us?" Kuzosalani for thina? And the peace of God came Ukuthula kaNkulunkulu and kwafika. Garrisoned her heart Wambamba inhliziyo. And comforted her Wamduduza. And prepared her Wamlungisa. For the miracle, For ummangaliso. for a miracle For ummangaliso. Of her lifetime. Wempilo yakhe yonke. And when the prophet came, Ngalesikhathi efika umprofeti. he came as a harvest Weza njengesivuno. Of a seed that's been plowed or planted, Isivuno sembewu ebitshaliwe. A seed of tears, Isivuno senyembezi. A seed of tears Imbewu yenyembezi that has been planted. Ebitshaliwe. Some of us, we've been crying to God. Abanye bethu besikhala kuNkulunkulu. "For how long will I suffer?" Ngizohlupheka kuze kube "For how long I will be unemployed?" Ngizongasebenzi kuze kube "For how long I will be broke?" Ngizongabi namali kuze kube nini? But you are not willing to sow your seed, Kodwa awufuni ukutshala imbewu yakho the natural seed le ephathekayo that will activate, le ezokwenza ukuthi that will make the answer to be real. Ukuthi impendulo ifike kuwe. Because that was the only key, Ukhiye kwakuyilowo nje is to obey. Ukuthi alalele. "Make for me first." Yenzela mina kuqala. And it's like this woman was saying, Engazuthi lo wesifazane wayethi, Even if I don't give to him, Noma ngabe angithiwa ngimnikezi, but we're still going to die. Sizofa vele. So let me give it to him. Angivane ngimnikeze nje. Some of us, we are so blessed Abanye bethu sibusiswe kakhulu kakhulu with such a less, ngokuncane, but we want to cling on it. Kodwa sifuna ukubambelela kukona. Yeah. And as long as you are clinging on it, Usabambelele kukona, it shall not bring harvest. Angeke kuze kulethe isivuno. Eh? Some things are good as a seed, Ezinye izinto zinhle uma ziyimbewu, it's not enough. Akwanele. So since it's not enough, Njengoba kunganele nje, I should put it in the hand of God kumele ukubeke ezandleni zikaNkuluNkulu because it's not ngenxa yokuthi akwanele. Keeping it is not going to multiply. Ukugcina lokho angeke kuze kukuphinda phinde. Praise the Lord. So, this is the first category of helpers. Uhlobo lokuqala lolu lwabasizi. Helpers who help you Abasiza bakusizayo because they are instructed by God. Ngenxa yokuthi bayalelwe uNkulunkulu. And it is the working of God Kuwukusebenza kukaNkulunkulu that will cause them okuzobenza to have something for you as well. Ukuthi babe nento ethile for wena. It's not your responsibility to check. Akukona okwakho ukuthi ubheke. If I give to him, what will come back to me? Uma ngimnikeza mina ngizotholani? Another second type of helpers, Inhlobo yesibili yabasizi we find them in the book of Genesis, chapter 41. Bathola kuGenesis uchapter 41. You can read the whole 41, but you can look at verse number 9. Ungafunda uGenesis wonke 41 kodwa ubheke uverse 9. Let's look at verse number 9. Let's read verse number 9. These are kind of helpers who are returning favors. Uhlobo labasizi laba ababuyisela okuhle. Praise the Lord. Who are returning what? People whom you helped, they are helping you. Abantu obasizile sebeyakusiza. There are kind of helpers like that. Bakhona abasiza banjalo. But still, we have to pray Kodwa kumele uthandaze because they do forget you. Ngoba bekuyenzeka bakukhohlwe. Nzakon? There are helpers, there are people that you have helped. Kunabantu obasizile. After you have helped them, Emva kokuba usubasizile they forget about you. Base bayakukhohlwa. They forget you. Bayakukhohlwa. May people who owe you favor remember you. Abantu abakweleta okuthile bakukhumbule. Are we together? Amen. Read verse number 9. Verse 9. Yayisikhuluma induna yabaphathizitsha kuFaro ithi ngiyakhumbula namuhla amacala ami. Huh? Ngiyakhumbula namhla ini? Aha. uFaro wathukuthelela izinceku zakhe. Wangifaka ukuba ngilindwe endlini yenduna yemilindankosi. Mina kanye nenduna yabaphekizinkwa. Saphupha iphupho ngabona lobo busuku mina naye. Saphupha. Aha. Saphupha iphupho ngabona lobo busuku mina naye. Saphupha kwaba yilowo nalowo ngokokuchazwa kwephupho lakhe. Kwakukhona nathi lapho insizwa umHebheru inceku yenduna yemilindankosi sayilandisa yona yasichazela amaphupho ethu yachazela kwaba yilowo nalowo ngokwephupho lakhe kwathi njengalokho yasichazela kwaba njalo. Amen. Amen. I'm just trying to be short and to keep up with time. Amen. Ngizama ukuba mfishane nesikhathi singangishiyi. So, this is what has happened here. Nayi into eyenzekile la. Joseph, one was in prison, uJosepha ubesejele. And then two guys had dreams, Baphupha ababesejele ababili. Came to him. Beza He kuye. Explained the dreams. Wabalandisa leli phupho. And then, as they were going to palace, Ngalesikhathi beya endlini yasebukhosini. And he told them, "Remember me." Wathi ningikhumbule. And the explanation or the interpretation of the dreams, Ukuchaza kwawo lamaphupho. It went exactly as he said, Kwaba njengalokhu echazile. But they forgot him. Kodwa bamkhohlwa. The other one was killed, Lo munye wabulawa. But this one was kept alive. Kodwa lo munye waphila. He entered his paradise Wangena eparadise lakhe. And forgot about Joseph. Wakhohlwa uJosepha. After 2 years, Emva kweminyaka emibili. The king had a dream Inkosi yaba nephupho. And no one could interpret it. Akekho owayekwazi ukulichaza. Now that's when he said, "Ah, Wakhumbula ngaleso sikhathi. Now I remember Wathi ngiyakhumbula my wrongdoing." engikwenzile okubi. Somebody help me. Kunomuntu owangisiza. And I forgot about him. Ngase ngiyakhohlwa uye. May the Lord remind everyone who owes you favor. uNkulunkulu akabakhumbuze May bonke the Lord abakweleta remind them umhawu. Of your name. Abakhumbuze igama lakho. Because people, especially, they forget about us. Amen. When things are going smooth for them, when they are drinking smoothies Mekuhamba kahle. And eating T-bone steak. Bedla kahle. When you say Nxumalo, they said, "Who? Usho lo baba ama-truck, lo amapayipi uplumber. No, Nxumalo. Which one? Ucinisa ukuthi lo mahle bamakhulu. Oh, you mean that one. Oh, where is he anyway? How is he doing?" Uphi unjani? They have forgotten. Sebekhohliwe. They have forgotten. Sebekhohliwe. But in this case, Kodwa lana it took the heaven kubize ukuthi izulu for this man to remember Joseph. Ukuthi le ndoda le ikhumbule uJosepha. It took God Kubize ukuthi uNkulunkulu to shake the senior to ukuthi him. Anyakazise inkosi. And then he began to remember. Yamenza wakhumbula. There are people that they owe us favors. Kunabantu abasikweleta okuhle kufanele basenzele kona. Because we help them. Ngenxa yokuthi sabasiza. Phela mina ngiyena uJesu. Mangikusizile nje nami ngiyathanda bakithi. Ungathi nawe ungaba nje. Uyayibona lento? NginoJesu, I'm not him, nginaye. So yeah, kuhlukile ukuba naye nokuba uye. So if I helped you, Uma ngikusizile. It's a good thing. Into enhle leyo. Now to help. Ukuthi nawe usize futhi. Some people will come to say thank you to you. Abanye bazothi bayabonga kuwe. When somebody is coming to say thank you Uma umuntu eza kuwe ezobonga with something, ephethe okuthile esandleni. That is help. Usizo lolo. Because if I had R100 Uma bekade ngino R100 and needing 500, ngidinga u500 and you come to me and say, "Thank you, man of God," uze kimi uthi ngiyabonga nceku with kaNkulunkulu 400, no 400 my need has been met. Isidingo sami So, sesifezekile. Which means help has. Usizo selifikile. Are we together? Amen. But there are times Kodwa kunezikhathi. Where the prince of darkness Umbusi wobumnyama will make people that you have helped ezokwenza abantu obasizile to forget you ukuthi bakukhohlwe so that he may frustrate you. Ukuze akuthwalise kanzima. Have you noticed Usuke wabona yini that you can be a friend and your friendship can go smooth and beautiful with the one that you have never helped? Ukuthi ubudlelwane bakho bungaba buhle kangakanani nomuntu ongakazi umsizi? It can go on for years, Kungahamba iminyaka neminyaka, but the day you help them, kodwa mhla wabasiza, you'll hear them saying to their friends, to their other friends, uzobezwa bethi kwabanye babangani babo, "I don't understand her." "Angimqondi nje." Or, "I don't understand him." O angimqondi yena. Now, since you have helped me, Ngoba nake sengisizile, it's like I have to praise him or praise her every time I see. Fanele ngimkhothamele njalo mengimbona. Now I have to become his slave. Kumele ngibe isigqila sakhe manje. Will begin to speak bad about you to other people. Uzoqala akhulume kabi ngawe kwabanye abantu. And you wonder, "What have I done?" Uma usuyazibuza ukuthi yini lembe engiyenzile? Because I've only what? Ngoba mina ngisizile nje kuphela. You know what the demons are doing? Uyazi ukuthi amadimoni enzani? That we cannot allow or permit this Athi ngeke size sikuvumele lokhu ukuthi kwenzeke for these people to keep on helping one another. Ukuthi laba bantu baqhubeke basizane. So for us to do it, we better turn the one that receive help against the one who was helping. Ukuze sigweme lokhu kufanele senze lo osizile ukuthi aphendukele lo omsizile. Tshela umakhelwane, don't stop doing good. Ungayeki ukwenza okuhle. Look at the other one and say, "Don't stop doing good. Do not be discouraged from doing good." Hallelujah. Be determined to be a blessing. Phikelela ukuthi wenze okuhle ube isibusiso. The last one that we'll finish with, Okugcina esovala ngawo, found in the book of Mark, chapter 2. Wena ufanelwe, wena ufanelwe, wena ufanelwe, Jesu. Praise the Lord. Amen. The third category Uhlobo lwesithathu lwabasizi are people who love you, abantu abakuthandayo, people who help you because they what? Laba bakusiza ngenxa love yokuthi you. bayakuthanda.